Эргэ оскуолаҕа Мин билиҥҥэ диэри тыа сирин эргэ оскуолаларыгар киирдэхпинэ, этим тардар, куттанабын, бүтэйдии баттатабын. Бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпына маннык түбэлтэ буолан турардаах. Уруок кэнниттэн хаалан, эркин хаһыытын оҥороҕут, сарсын сарсыарда бырааһынньыкка булгуччу баар буолуохтаах, диэн учууталбыт маас-таас курдук этэн кэбистэ. Быстыахпыт дуу, өйдүөхпүт дуу, хаһыаты таһаарар кэллиэгийэ чилиэннэрэ төрдүө буолан хааллыбыт. Учууталбыт ыксал бөҕөннөн хаһыаппытын тиэмэтин быһааран, тугу суруйуохтаахпытын ыйан-кэрдэн, бэрт кыратык көмөлөһө түһэн баран дьиэлээтэ. Халлаан лаппа киэһэрдэ, хаһыаппын ортолоотубут. Оскуолаҕа биир даҕаны оҕо да, учуутал да хаалбатах. Бары баран хаалбыттар. Бэл, дьиэ сууйааччы да көстүбэт, уу чумпу. Баҕар, биир эмэ учуутал дуу, остуорас дуу баара буолуо диэн туох баар кылааһы барытын өҥөрөттөөтүбүт. Ким да суох. Уоппутун аһан баран, бэйэбит бэйэбитигэр отур-ботур кэпсэтэ-кэпсэтэ хаһыаппытын бүтэрэ охсоору букунаһа олордубут. Эмискэ баҕайы кимнээх эрэ саҥалара, күлүүлэрэ сыллыылар бөҕө өрө оргуйа түстэ. Чуҥкуйан, соҕотохсуйан олорор дьон чөрбөс гына түстүбүт, сэргэхсийдибит. Сибилигин ким да суох этэ дии, хата кимнээх эрэ кэллэр быһыылаах, диэн Миисэ уол чоргуйда. Ол истэр саҥабыт улам хойуннар хойдон, улааттар улаатан истэ. Туох айылаах айманахтара диэн кимнээх сылдьалларын көрөөрү бука бары көрүдүөргэ тоҕо сууллан таҕыстыбыт. Саҥалар эмиэ да чугас, эмиэ да ыраах иһилэргэ дылылар. Ол аайы биһиги туох баар кылаас аанын барытын арыйан көрдүбүт. Кылаастар кубус кураанахтар, дьиибиргээтибит. Бары бэйэбитин көрсө түстүбүт. Ол икки ардыгар били иһиллэр саҥаларбыт сүтэн хааллылар. Биһиги угу-сугу туттан кылааспытыгар кэлэн эмиэ хаһыппытын үрдүгэ түстүбүт, сибиэркээтибит. Күлүү-салыы кэпсэтии-ипсэтии мэлийдэ. Бары куттанан, бары ыга кэриэтэ анньыһан, кулгаах-харах иччитэ буолан туран, хаһыппытын салгыы оҥорбута буолан сордоннубут. Бары тугу эрэ, кими эрэ күүтэр курдукпут. Кимнээх эрэ кэлэн биһиги көрүөхпүт икки ардыгар бар охсон хааллар быһыылаах диэн Сардаана иһиллэр-иһиллибэттик бэйэтин саҥатын бөҕөргөтүнэ сатаан саҥарда. Балай эмэ тобаахтаабытын кэннэ били саҥаларбыт куттанан хочох гыныахпытыгар дылы кылааспытыгар тоҕо кутуллан киирдилэр. Кыргыттар, уолаттар саҥараллар, күлүсэллэр. Санаабытыгар эбитэ дуу, билэр баайа куоластарбыт баарга тыллар. Адьас кулгаахпыт таһынан урут биһигини кытта бииргэ кылааска үөрэнэ сылдьан өрдөөҕүтэ өлбүт Мэник Мэхээс диэн уолбут куолаһар майгынныыр саҥа чаҕаарыйа түстэ. Туох диэн саҥарбытын өйдөөбөппүн, арааһа туох да ис хоһооно суох дорҕоон эрэ этэ быһыыта. Биһиги ону истээт, бары хаһыытаспытын таһырдьа сүүрдүбүт. Оскуолаттан лаппа тэйэн эрэ баран, суумкаларбытын, тас таҥаспытын умнубуппутун өйдөөбүппүт. Төннөн тиийэн оннуларга, биллэн турар ким да сөбүлэспэтэ. Хата, кулун тутар бүтэһигэ буолан, аһара тымныыта суоҕа. Сарсыныгар учууталбытыгар былдьаһа сылдьан кэпсээн үлэҥнээтибит. Онуоха учууталбыт күлэн эрэ кэбистэ. Мэлдьи иһиллэр. Оскуолабыт эргэ буолан, урут манна үөрмүт оҕолор, учууталлар саҥалара маска мутукка иҥэн хаалбыт иһиллэр. Сарсыарда эрдэ кэллэххэ, көрүдүөргэ дьиэ сууйааччы сиппирин тыаһа куруук иһиллээччи. Ити мас мутуктарын көрөҕүт дуо? Сити мутуктар дьон саҥатын обороллор. Эһиги бэҕэһээҥҥи хаһыыгыт эмиэ иҥпитэ буолуо. Уонна кэлин кимнээх харанырык хаһыы буолан иһиллэн турдаҕа. Ол быһаарыы төһө олохтооҕун, сөбүн быссыыһатын билбэппин гынан баран, билигин да эргэ мас тутууларга киирбэппин. Куһаҕана бэрт этэ. Мария Григорьева, Дьокуускай. Үүтээн иччитэ 5-6 сыллааҕыта Антон диэн табаарыһым маннык кэпсээбитэ. Аҕыйах саҥалаах, баччааҥҥа диэри албын аатырбатах бэрт сэмэй киһи. Кини биир күһүн кустаан баран дьиэтигэр төннөн испит. Хас эмэ күнү быһа тохтообокко ардах түһэ турбут. Уол ибили сытыйан, сылайан, бөһүөлэктэн балтараа көс ыраах Кураҕачылаахтын сиргэ үүтээҥҥэ хонон, сынньанан ааһарга быһаарыммыт. Аны туран, ол үүтээн саха номохторо кэпсэнэрин курдук былыргы үүтэнээҕи абааһылаах өтөх дьиэтэ эҥин буолбакка, аҕыйах сыллааҕыта сабыс-саҥа биэстээх обрезной хаптаһынынан тутуллубут, ким да өлбөтөх-сүппэтэх тутуута эбит. Антон урут тырахтарыыстыы сылдьан бүүтээн маһын тиэйэн биэрбит буолан, букатын бэйэтин дьиэтин кэриэтэ саныыр, уруккуттан элбэхтик хонон сынньанан ааспыт сирэ үһү. Уол үүтээн тимир оһоҕун оттон, чэй оргутан иһэн, ыһыгын хабыалаан баран, мас наараҕа баар таба тэллэҕэр сытан утуйан хаалбыт. Бу сытан, сиргэ сууллан, бэркэ соһуйан өмүрэн уһуктубут. Туох да биттэҕэ суох, мас наараттан киһи сиргэ сууллара баа буолбатах. Уол үөхсэ-үөхсэ оронугуттан саҥа нуктаан эрдэҕинэ, ким эрэ илэ-бодо кэлэн атаҕыттан харбаан, ылан сиргэ соһон түһэрэ сатаабыт. Ол иннинэ эмиэ кини суулларбытын буолуон сөп эбит. Киһи харахтааҕа да, хараҕа да суоҕа биир, адьас ытыс таһынар ыас хараҥа эбитэ буһүү. Ардах түһэн куугун уруттан атын туох да тыас-уус иһиллибэт. Антон сиргэ охтумаары кыратык дьиэрэлэһэн көрөн баран, оронун баһыгар ойуннарыллан турар амтамаас саатын харбаан ылаат, сомуоҕун туруоран баран, көстүбэт күтүр туруохтаах туһаайынтынан ытан хабылыннарбыт. Доруоп охсуутуттан ааннара биирдэ тэлэс гына түспүт, ону кытта тардыалаһааччы киһи сүтэн хаалбыт. Уол түүннэри дьиэлээбит. Кэлиҥ, Түүн дьиэбэр кэлэн баран, хараҥаҕа ким эрэ дьээбэлэммитин билбэккэ, абааһыга балыйан дьэҥнээбитим буолуо диэн олус улаханнык куттаммытым, диэн кэпсиирэ. Ол үүтээҥҥэ биһиги кэлин даҕаны мэлдьи сылдьарбыт. Туох да куһаҕан сибикини билбэппит. Яков Григорьев Дьарынаас кэпсээнэ.